Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana warzuqna 'ilman walhamdulillahi ala kulli hal. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Sebelum kita mulakan tazkirah kita malam hari ini, sini ada permintaan daripada saudara Asman Kamarudin, host kita, yang memohon keikhlasan kita semua membiarkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala bagi kesejahteraan dan kesembuhan warga kerja beliau Haji Hairani Ismail yang sedang dirawat di ward ICU Hospital Sungai Buloh kerana jangkitan COVID-19. Mudah-mudahan Allah menjadikan apa yang ia kehendaki berlaku atas hambanya Hairani Ismail sebagai penghapus bagi segala dosanya dan mengangkatkan darjahnya. Tolong ikhlaskan niat, mohon pada Allah bagi hajat Tuhan yang mempunyai hajat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Allahumma inna ibaduka du'afa. Ji'naka mukirrina bidunubina. Wa in taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu. Wa in tatrudna faman narju siwak. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna abdan min ibadik alladhi khalaqtahu wa sawwaita khalqahu wa razaqtahu minat thayyibat wa na'amahu bi ni'matil imani wal islam wa hadaitahu ila tariqil imani wal islam abdakal hakir ila rahmatik Hairani Ismail
iqdi ma qadaita lahu kaffaratan lidzunubi wa rafi'atan lidarajatih. Allahumma ij'alhu bina'maika syakira wa bibalaika sabira wa liqadaika radiyah. Allahumma adhibil ba'sa rabbal ba's biyadika syifa la kashifa lahu illa anta ya rabbal alamin. Allahumma la malja'a wa la manja'a minka illa ilaik. Innaka ala kulli syai'in qadir. La ilaha illa anta Allah. La ilaha illa Allah. Antal halimul karim. La ilaha illa Allah. Antal aliyyul azim. La ilaha illa Allah. Anta rabbus samawati wal ard. Anta rabbus samawati sam'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma isfi abdakal hakir ila rahmatik Hairani Ismail syifaan laisa ba'dahu saqimun abada. Allahumma khud biyadih. Allahumma khrishu ba'inika allati la tanam waqfihi biruknika alladhi la yuram wahfadhu bi'izzika alladhi la yudam waqla'hu fil laili wan nahar warhamhu bi qudratika alayh warhamhu bi qudratika alayh warhamhu bi qudratika alayh. Anta thiqatuh wa anta raja'uh ya kashifal ham ya mufarrijal qarb ya mujiba da'watil muttarrin. Allahumma albishu sihhah wal afiyah ajilan ghairu ajil ya arhamar rahimin. Allahumma shfi, Allahumma shfi, Allahumma shfi. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Tawaffana mal abrar ya aziz ya ghaffar ya badi as-samawati wal ard ya dal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, malam hari ini kita dapat teruskan semula usrah mingguan kita. Dan seperti mana yang telah kita maklumi bersama, saat ini kita telah berada
pada bulan haram yang ketiga selepas bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, dan yang ketiga bulan Muharram. Nanti yang keempat bulan Rajab. Dari segi agama, menurut agama kita Islam, bulan ini, yakni bulan Muharram, bulan yang sangat-sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu jelas. Itu pasti. Dan salah satu ibadah yang diperintahkan oleh agama kita yang dikaitkan dengan bulan Muharram, bulan haram, termasuk bulan Muharram di dalamnya, adalah berpuasa. Artinya, ada perintah khas dari agama untuk berpuasa sempena bulan-bulan haram. Jadi ada 4 itu. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan Rajab. Itu keistimewaan. Yang pasti, berdasarkan hadis sahih dari Rasul sallallahu alaihi wasallam. Adapun masuknya, datangnya bulan Muharram, lalu dianggap sebagai pertukaran tahun baru dalam kalender penanggalan tahun Hijriah, perlu diingatkan sekali lagi, ini pernah kita pelajari, ini sebagai peringatan semula. Sempena saya kata di malam ini, yakni malam bukan sekadar pertukaran bulan, tapi juga pertukaran tahun Hijriah. Adapun peristiwa pertukaran tahun kaitan dengan Muharram daripada tahun sebelumnya, siang tadi 1443 Hijriah, dan sekarang kita masuk 1444 Hijriah, mempunyai nilai sejarah dan tidak mempunyai nilai ibadah. Ini kita perlu underline. Pertukaran tahun baru, masuknya kita pada bulan Muharram sebagai tahun baru Hijriah, ada nilai sejarah dan tidak mempunyai nilai ibadah. Tetapi masuknya kita ke bulan baru, yakni bulan Muharram, daripada bulan sebelumnya, bulan Dzulhijjah. Dan kita masuk bulan Dzulhijjah, masuknya kita kepada bulan Muharram. Muharram kita lihat sebagai bulan baru, ada nilai ibadah. Yakni ada perintah puasa sempena bulan ini, terpulang harinya. Tapi pertukaran tahun dengan pergantian, dengan masuknya kita pada bulan Muharram, ada nilai sejarah dan tidak ada nilai ibadah. Ini bermakna, kalau kita ditanya, apakah ibadah-ibadah yang kita digalakkan untuk melakukannya? Amalan apakah? Kalau amalan, ada bacaan ke? Kalau bacaan, zikir wirid ke? Kalau itu wirid dan zikir, yang perlu kita lakukan, yang diperintah oleh agama, sempena pertukaran tahun baru.
Jawabannya tidak ada. Karena tahun baru ada nilai sejarah, bukan nilai ibadah. Tapi kalau pertanyaan, ada tak ada amalan tertentu yang diberikan oleh agama sempena bulan Muharram? Nah, itu ada. Karena bulan Muharram, bulan ada nilai ibadah. Paling tidak, contohnya itu tadi, puasa sempena Muharram. Itu ada. Tapi puasa sempena tahun baru. Solat khas sempena tahun baru. Bacaan terus sebelum tahun baru. Bahkan mungkin ada tadi, petang tadi mungkin sebelum maghrib dah kumpul-kumpul, baca gini-gini tu, doa tu, lepas sambat baca lagi. Mungkin. Inilah yang menjadi perbincangan di kalangan ulama kini. Ulama sekarang. Kenapa dikatakan ulama sekarang? Ya kerana ini tidak berlaku pada zaman Nabi. Memperlakukan satu Muharram sebagai tahun baru dan diisi dengan ibadah-ibadah tertentu sempena tahun barunya, ini tidak pernah berlaku pada zaman Nabi, pada zaman sahabat. Sehingga tidak ada perbincangan seperti itu. Di kalangan ulama yang 4 pun tidak membincangkannya. Ya barulah akhir-akhir ini ulama kemudian mereka ada yang menggalakkan melakukan amalan-amalan tertentu. Tapi sudah kita lihat, kalaulah itu dikatakan perbezaan pendapat, dan perbezaan pendapat ini hukumnya harus dalam agama, tapi walau bagaimanapun, mari kita lihat sejarahnya. Sebab prinsipnya begini ya mas sekalian. Secara prinsip, dari segi prinsipnya, suatu amalan itu dianggap ibadah dan kita boleh melakukannya dan kita boleh meyakini ianya diberi pahala oleh Allah dan kita boleh anggap hal itu sebagai cara kita takarrub kepada Allah dan dibenarkan oleh agama. Syaratnya amalan itu mesti ada dasarnya, ada dalilnya, ada alasannya, berupa perintah daripada yang empunya agama. Sama ada daripada Allah yang empunya agama, atau daripada Rasulullah, manusia yang dipertanggungjawabkan oleh Allah untuk menyampaikan agamanya kepada kita. Itu basic. Itu prinsip, itu perlu dipegang itu. Apa saja amalan dianggap sebagai ibadah, diberi ganjaran bila melakukannya, sebagai cara kita takarrub pada Allah, jika amalan itu ada dasarnya, ada dalilnya, bahasa mudahnya, ada suruhannya daripada yang empunya agama, jadi Allah ataupun Rasulullah, orang yang dipertanggungjawabkan menyampaikan agama. Sebenarnya jemaah sekalian, sedikit kita yang menceritakan semula, walaupun kita sudah tahu kebanyakan, tapi sedikit bisa sampaikan. Awal mula buatnya penanggalan Hijriah, kalender Hijriah. Ya, kita kena tahu sejarahnya dahulu. Sebab saya tadi, tahun baru Hijriah, 1 Muharram dianggap sebagai tahun baru Hijriah, pergantian tahun Hijriah. Itu ada nilai sejarah. Bukan ada nilai ibadah. Sehingga ada amalan tertentu yang mesti kita lakukan. Gitulah maksudnya. Awal mula dibuatnya, diadakannya kalender Hijriah ni jemaah sekalian,
Yang ini terjadi pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab. Kita kena faham tuh. Tahun Hijriah ini baru dikenal oleh orang Islam pada pemerintahan Umar. Pada pemerintahan Nabi tidak dikenal, tidak ada istilah, oh ini tahun barulah, tahun baru, satu Muharram tahun, tak dikenal. Pada zaman Abu Bakar pun tidak dikenal. Baginda wafat, orang tidak mengenali tahun baru Hijriah karena memang tidak ada. Macam mana nak kenal? Pada zaman Abu Bakar minta pun tidak dikenal karena memang tidak ada. Bahkan pada zaman awal pemerintahan Umar pun tidak ada. Pada awal pemerintahannya. Selepas lebih kurang 17 tahun Nabi hijrah daripada Makkah ke Madinah. 17 tahun tu. Kalaulah Nabi katalah hijrah ke Madinah dan di Madinah lebih kurang 10 tahun, tahun 10 hijrah, 10 tahun. Wafat diganti oleh Abu Bakar lebih kurang 2 tahun, dah 12 tahun. Umar mengganti 1 tahun, 2 tahun. Setelah 5 tahun baru timbul idea penanggalan atau tahun baru Hijriah ini. Yang menjadi background lahirnya penanggalan Hijriah ini, sejarahnya begini yang secara ringkasnya. Pada zaman Umar kita maklum bahwa pemerintahan negara sudah mulai tersusun rapi dari segi pentadbiran, dari segi organisasi pemerintahannya, dari segi regulasi pemerintahannya, dari segi dokumentasinya, itu surat menyurat pun itu sudah mulai ada sehingga lebih kemas, lebih teratur. Sering menerima dan mengantar surat, begitulah. Pada zaman Umar sebagai khalifah, Umar pernah sering kali menerima surat daripada menteri besarnya, gubernur lah, daripada gubernur yang dilantik. Suatu hari Umar menerima surat yang ditulis oleh salah seorang gubernurnya, namanya Abu Musa Al-Asy'ari. Gubernur Abu Musa Al-Asy'ari menulis surat, hantar surat kepada Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ya, sebagai ketua negara lah, khalifah. Dan surat itu sangat penting sekali. Seperti biasanya, surat itu hanya ditulis tarikh, tanggal, dan bulan. Bulan sudah dikenal. Syawal ke, Dzulqa'dah, Dzulhijjah ke, Rajab ke, Sa'ban ke, Muharram ke, Ramadan, dah. Tahun tak dikenal. Sebab belum punya tahun. Nak tahun apa? Dan surat ini susah. Macam mana kalau surat tak ada pakai tahun? Contoh kalau ada orang hutang piutang, buat perjanjian hutang piutang. Kan di situ ada perjanjian mesti ditulis. Oh ya, kita menekan hutang, ya saya tuju hutang saya sekian, dengan bulan sekian. Saya mulai sekian, dia ni tiap bulan kini selama sekian tahun. Coba berapa lama? Saya itu selama 5 tahun. Macam mana kena tulis kalau nak 5 tahun, kalau tahunnya pun tak ditulis? Kita tengok surat ini bila dibuat ya? Tak tahu. Sebelumnya mereka menggunakan tahun berdasarkan peristiwa. Itu budaya Arab. Contoh, Nabi Muhammad lahir, semasa Nabi Muhammad lahir itu, tahun itu berlaku peristiwa yang dahsyat. Semua orang kenal. yakni penguasa, raja, penguasa negeri Yaman namanya Abrahah, marah kepada orang Islam, ingin menarik seluruh manusia tertumpu ke negerinya. Dia tidak mau ada orang mengambil berat tentang kewujudan Ka'bah di Makkah. Mengarahkan tentera pergi ke Makkah. Berkendaraan menunggang gajah.
Tujuannya nak menghancurkan Ka'bah. Akhirnya Allah binasakan mereka. Dan surah Alam Taro Kaifa Fa'ala Rabbuka. Sehingga tahun di mana tentera bergajah menyerang Makkah, nak hancurkan Ka'bah, lalu Allah binasakan, Allah musnahkan. Orang kenal, oh tahun itu namanya tahun gajah. Amul Fil. Amul Fil. Sehingga kalau orang lahir pada tahun yang bersamaan dengan peristiwa tentera gajah menyerang Makkah, orang kata bila lahir, lahirnya tahun gajah. Awak lahir bila? Saya lahir yakni 1 tahun selepas tahun gajah. Awak lahir bila? 1 tahun sebelum tahun gajah. Bukan pakai angka. Itu yang dikenal. Tapi saat anu sekali, pada zaman Umar pemerintah sudah mulai kemas. Ya. Jadi pentadbiran negara sudah mulai kemas, sudah mulai teratur, pembukuan sudah mulai tertib. Pengurusan administration sudah mulai kemas. Surat menyurat, Masya Allah. Jadi kalau ada surat, perjanjian apalagi dengan negara, dengan tak ada tahun macam mana nih? Umar idea sangat cemerlang, tercetus pemikiran yang sangat maju lah. Ya, sebab Umar kan seorang khalifah yang berkata sangat-sangat inovatif lah, kreatif dan inovatif Umar nih. Macam-macam pembaruan dalam pemerintahan ya, bukan dalam agama ya. Umar banyak melakukan pembaharuan dalam masalah pentadbiran untuk melicinkan pentadbiran negara yang semakin kompleks, semakin rumit, wilayah Islam semakin luas dan itu boleh, tak ada masalah, itu bagus. Bukan masalah agama, bukan masalah ibadah maksud saya. Akhirnya Umar mengumpulkanlah para sahabat. Bincang apa yang patut dilakukan ini. Dia bincang, panggil sahabat-sahabat yang terkemuka. Lalu Umar panggil sahabat-sahabat mereka yang punya nama besar. Dipanggilnya Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Auf, Uthman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, hinggalah Talhah bin Ubaidillah. Dipanggil oleh Umar untuk mesyuarat, ingin memecahkan masalah ini dan mencari jalan keluar. Apa yang kita lakukan? Akan pentadbiran yang sudah mulai canggih, pemerintahan yang sudah mulai meluas, tapi dalam hal surat menyurat kita tidak punya tahun. Bincang nih. Umar, Ali bin Abi Thalib, Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas, dan juga Talhah bin Ubaidillah. Ini kibaru sahabat. Sahabat yang besar-besar belaka ni, yang terkemuka lah. Lalu tanya pada mereka, apa yang patut kita lakukan? Kita mesti punya tahun. Jika bila surat menyurat, atau buat apa saja perjanjian, kalau bahasa sekarang, kalau kita mengadakan buat MOU, dengan kerajaan lain, dengan penguasa lain, kalau kamu mengadakan transaksi hutang piutang, jual beli, sewa menyewa, adalah mesti ada tulis tarikh, bulan dan tahun. Jadi kita belum punya tahun, macam mana ni? Macam-macam lah waktu itu cadangan, usulan. Ada yang mencadangkan, ada yang mengusulkan kalau kita kena buat tahun baru. Dan tahun baru itu kita bermula dengan turunnya wahyu. Mana tahun di mana Nabi Muhammad dapat wahyu pertama, itu kira sebagai tahun pertama. Cadangan pertama. Yang lain, oh tidak. Saya lebih suka kita cadangkan sajalah
Tahun pertama itu yakni tahun di mana Nabi Muhammad SAW lahir. Kelahiran Nabi itu tahun pertama. Senangkan kira Nabi dahulu wafat umurnya sekian, mana tahun, oh mana sudah sekian puluh tahun yang lalu, kira tahun pertama. Ada yang carakan, oh kalau saya lebih setuju yakni peristiwa Isra Mi'raj jadi tahun pertama. Yang lain itu, oh saya lebih suka tahun kewafatan Nabi, tahun pertama. Ditolak. Tahun kelahiran ditolak. Dijadikan tahun baru lah. Sebab lebih-lebihan seperti mana berlaku pada Nasrani. Nasrani menjadikan tahun baru, tahun satu, tahun baru, ya ini hari kelahiran Nabi Isa, kata mereka. Karena sehingga mereka memuja Nabi Isa melebihi sepatutnya. Umar tak mau. Atau tahun kewafatan Nabi ditolak juga oleh ahli jabatan kuasa. Tidak. Kalau tahun kewafatan Nabi diambil tahun baru, macam mana tahun baru sepatutnya gembira tapi malah sedih karena memperingati wafatnya Nabi. Ali bin Abi Thalib, salah seorang sahabat yang punya idea yang cemerlang, otak yang geligah, pemikiran yang brilian. Ali menyadangkan, Ali mengusulkan, apa kata kita tetapkan tahun pertama bagi orang Islam tujuh, yaitu bersempena. Kita kaitkan dengan hijrah Nabi daripada Makkah ke Madinah. Tahun di mana Nabi pindah daripada Makkah ke Madinah, itu kita anggap sebagai tahun pertama. Setelah dibincang-bincang, dan semua setuju. Karena peristiwa hijrah benar-benar merupakan satu titik balik. Satu turning point bagi Islam dan umat Islam. Cara dakwah berubah, kehidupan berubah, daripada ditindas jadi merdeka, daripada serba ketakutan menjadi selamat, aman, tentram, damai. Daripada diperintah menjadi memerintah, daripada bergaduh menjadi rukun, daripada banyak halangan di Makkah dalam berdakwah, sekarang jadi bebas. Masya Allah. Benar-benar peristiwa hijrah ini mengubah keadaan. Ya, namanya hijrah. Dan itu kita kaitkan dengan Islam. Bukan kepada yang membawa, bukan kepada individu. Nah, cadangan Ali inilah akhirnya yang diterima oleh sahabat-sahabat yang dipanggil oleh Umar tadi. Nah, semenjak itu, dan ini berlaku, Musa ditakwa ini jamaskan, berlaku yakni 17 tahun selepas peristiwa hijrah. Bermakna, selama 17 tahun Nabi hijrah ke Madinah, umat Islam tidak punya tahun hijriah. Atau belum punya. Sehingga tidak kenal. Sebenarnya kalau ditanya, apa ibadah yang dilakukan oleh sahabat Nabi sepenuh tahun baru? Ya tak ada lah tahun baru, ya pun tidak ada. Begitulah. Apa doa yang dibaca oleh sahabat, yang oleh sahabat, ialah Umar ke, oleh ini yang sepenuh tahun baru. Yang mana ada doa khusus? Karena memang tahun baru belum ada. Jadi ketika Umar menetapkan, meresmikan, dah diundangkan istilahnya, disepakati bahwa hijrah Nabi itu dijadikan tahun hijrah dan tahun yang pertama, mana ketika Umar menetapkan, menemukan, menyawati tahun baru itu, umur hijriah, tahun hijrah sudah 17 tahun. Ya, jadi kalaulah orang kata Umar buat surat waktu itu, katalah buat surat lah. Surat pengistiharan. Dengan ini bla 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 ini diistilahkan bahwa hari ini disebutlah hari apa, bulan apa, tanggal berapa, tahun 17 Hijriah.
telah diundangkan, telah diresmikan bahwa hijrah Nabi sebagai tahun yang pertama. Dan pengisytiharan itu diiklankan, diisytiharkan pada tahun yang ke-17. Itu sejarah dia. Itu sejarah dia. Itu yang saya katakan, ada nilai sejarah. Dan kita hari ini kita berada pada tahun yang ke-1444. Kesamaan ni lah. Dua-dua ni, 2022 ini. Jadi jangan fikir ketika Umar menetapkan tahun hijrah itu tahun sebagai satu yaitu baru tahun tak, tahun 1 hijrah sudah lepas 17 tahun sebelumnya karena dikira pada hijrah Nabi SAW. Sebab itu tadi saya katakan, bila pertanyaannya apakah bacaan-bacaan yang digalakkan, amalan-amalan yang diperintahkan, atau mungkin doa-doa tertentu yang dianjurkan untuk dibaca khas sempena tahun baru dan diulang-ulang tiap tahun. Ya jamnya tidak ada lah. Kalau tanya dalilnya tidak ada. Gitulah. Tapi apakah ini bermakna bila pada pembinaan tahun tak boleh berdoa? Boleh, karena doa masanya terpulang pada kita. Mau tahun baru ke tahun lama ke tanggal 1 ke tanggal 2, siang, pagi, petang, di rumah, di masjid, berdoa. Kita punya hajat, doalah bila-bila masa. Kan doa itu kaitan dengan hajat kita. Sila. Lepas solat ada perintah. Jadi berkaitan dengan doa, secara mudah begini. Secara mudah lah. Walaupun dikatakan terjadi perbincangan ya di kalangan ulama kini, bukan ulama dahulu. Ad-du'a huwal ibadah. Doa itu adalah ibadah, kata Nabi. Doa itu adalah ibadah. Itu hadis sahih. Kemudian ulama usul fiqh, ulama mujtahid termasuk Imam Syafi'i, Maliki, telah setuju dengan satu kaidah usul fiqh, al-qawaid al-fiqhiyah, al-aslu fil ibadah at-tauqif wal-ittiba'. Dalam kaidah yang lain berbunyi al-aslu fil ibadah at-tahrim illa dalat dalil ala khilaf. Artinya hukum asal ibadah, al-ibadah itu ialah menunggu arahan. Tawakuf. Tawakuf itu berhenti. Jangan buat. Hukum asal ibadah kita berdiam diri. Diam aja. Nunggu arahan. Selagi tidak ada arahan, kita duduk diam. Tak buat apa-apa. Wal ittiba, dan bila sudah ada arahan dengan pasti, kita ikut saja apa yang diarah. Itu ibadah. Bermakna ibadah, kita tidak boleh melakukan tanpa adanya suruhan. Itulah. Tanpa adanya contoh. Sehingga selagi tidak ada contoh, tak boleh buat. Dan bila sudah ada contoh, ada suruhan, buat seperti mana yang disuruh. Ini kaidah yang disepakati oleh ulama yang sekalian. Baik, kalau ibadah itu kita lihat sebagai satu ibadah. Kalau doa itu kita lihat sebagai ibadah, dan memang itu ibadah kata Nabi, ya mestilah. Boleh atau tidak boleh kita melakukan, bergantung pada ada atau tiadanya suruhan. Benar doa kita melakukan perintah agama, jelas darinya, dan kita boleh melakukan bila-bila masa. Itu pertama. Secara umum, tak ada masalah. Duduk, tiba-tiba Allahumma ya Allah, berilah hamba-Mu ketenangan hidup ya Allah. Boleh tiba-tiba berdoa begitu. Bila-bila masa. Itu yang pertama, secara umum. Adapun doa yang kita
kaitkan dengan sesuatu, dengan waktu. Ada juga agama mengajar kita membaca doa yang dikaitkan dengan keadaan, dengan waktu. Contoh, lepas azan, ada perintah supaya kita berdoa. Maknanya itu, ikut dia lah. Lepas solat, suruh berdoa. Tengok muka depan cermin, berdoa. Allahu Akbar. Nak keluar rumah, berdoa. Itu dikaitkan dengan peristiwa. Peristiwa khas. Nah, termasuk doa yang dikaitkan dengan peristiwa. Bila peristiwa ada, doalah. Bila tidak ada, tak ada. Doa tiap bulan sempena melihat anak bulan. Itu ada doa. Setiap kali masuk bulan baru, ada doa yang diajar oleh Nabi SAW. Ima, tanggal 1 Syawal ke, sempena 1 Dzulqa'dah ke, Dzulhijjah ke, sempena 1 Muharram ke, sempena 1 Rabiul Awal ke, 1 Rajab ke. Lebih tepatnya, setiap kali kita melihat anak bulan baru. Itu Nabi mengajarkan doa. Hadisnya Hasan riwayat Imam Tirmizi. Dan saya yakin semua sudah tahu lah sebab ini popular sekali hadis ini ya. Tengok anak bulan ya, katalah tadi kan petang maghrib, sebelum maghrib, maknanya saya masuk bulan Muharram. Ya kita doa lah. Doanya apa? Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wassalamati wal Islam. Rabbi wa rabbukallah hilalu rushdin wa khair. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami, atas kami, ya Allah, dengan berkat bulan baru ini. Masuknya bulan baru ini dengan keamanan, dengan keimanan, dengan keselamatan, dan dengan Islam. Rabbi wa rabbukallah, Tuhanku dan Tuhanmu, wahai anak bulan, adalah Allah. Allah itu Tuhanku, dan Allah itu juga Tuhan kamu, wahai anak bulan. Itu ada doa itu. Tapi doa ini bukan doa sempena tahun baru. Doa sempena bulan baru. Itulah. Doa sempena. Dan kita boleh ulangi tiap bulan. Kan memang ada dalilnya. Yang ditanyakan ini masakan doa sempena tahun baru. Maknanya membacanya hanya sekali setiap tahun. Karena sempena tahun baru. Kalau ini sempena bulan baru. Maknanya bacanya setiap bulan. Sekali sebulan. Kan setiap bulan baru. Nampak anak bulan doa. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wal Islam. Wassalamah. Rabbi wa rabbukallah. Pendek saja kan. Nah ini yang disepakati. Adapun doa yang dibaca sekali setiap tahunnya, seperti tahun baru, dengan susunan yang seperti itu. Saya itu susunan tidak sama. Kalau jamaah baca buku ini lain. Ya karena memang tidak ada contoh daripada Rasul. Itu dikarang oleh ulama, oleh orang Islam. Jadi itu karangan orang Islam. Doa itu sendiri tidak salah. Mungkin yang dirasa berat menerimanya oleh sebagian ulama yang lain, bila doa itu ditentukan waktunya, dikaitkan dengan waktu tahun baru itulah. Kalau dikaitkan dengan munculnya anak bulan, tak mengapa. Dan itu kita buat setiap bulan. Tapi bila dikaitkan dengan tahun baru yang dibaca hanya sekali setahun, dan diasing ibadah, sedangkan ia tidak ada tuntutan pada Nabi, itu ramai yang ulama Islam hari yang keberatan. Karena bagaimana mungkin kita mengamalkan satu amalan yang kita anggap sebagai ibadah, yang dia ibadah, sedangkan dia tidak ada contoh daripada Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Tahu ya, biasanya
Jadi hanya memang tidak, kalau bertanya berdasarkan dalil, ada tak dalil daripada hadis ke yang menyuruh kita berdoa setiap kali masuk bulan baru? Jawapannya ada. Doa sempena bulan baru. Maknanya kita baca setiap pergantian bulan. Ada yang matan yang lain dan lain ditambah dengan Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamah wal islam. Rabbi wa rabbukallah. Ada. Boleh tak dia masalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya Allah, ya Tuhan kami. Terbitkan bulanmu ini membawa anugerah kepada kami, berupa rasa aman, Islam, keselamatan. Tuhanku dan Tuhanmu, wahai anak bulan, adalah Allah. Sama. Allah Tuhanku dan Allah pun juga Tuhan. Jadi kita meyakini anak bulan yang muncul itu pun makhluk Allah dan ia muncul atas kehendak Allah. Jadi ada. Kalau pertanyaan ada ke doa sempena bulan baru? Ada. Tapi kalau pertanyaannya, ada ke tak ada dalil yang menyuruh kita berdoa sempena tahun baru? Nah inilah. Sempena. Kalau tanya dalil atau ada tidak, jawabannya tidak ada dalil. Tidak ada contoh. Sebab itulah dalam hal ini paling tidak ada dua ulama yang berbeza. Satu mengharuskan dengan alasan tidak ada larangan. Tidak ada larangan. Bila tak ada larangan, boleh. Kata yang satunya. Tapi dalam ibadah bukan begitu. Dalam ibadah jangan buat selagi tidak ada suruhan. Golongan ini berpendapat buatlah selagi tak ada larangan. Kan terbalik itu. Dalam ibadah jangan buat selagi tidak ada perintah. Kalau dalam masalah selain ibadah, makanan ke, minuman ke, cara jual beli ke, cara sewa menyewa ke, cara berpakaian ke, kaidahnya lain. Kaidahnya buat sajalah. Mau makan apapun makan ajalah, mau minumlah, mau akad jual beli macam mana yang kamu suka buat ajalah akadlah, selagi tidak ada larangan. Itu kalau dalam masalah muamalah, masalah dunia. Buat saja selagi tidak ada larangan daripada agama. Bila sudah ada larangan, ya jangan buat. Tapi kalau dalam masalah ibadah, jangan buat selagi tak ada perintah. Ini kaidah. Tapi biasanya orang fikir begini, lah kami berdoa. Berdoa itu perintah agama. Jadi bagaimana mungkin kita dilarang berdoa yang perintah doa itu perintah agama? Bukan itu isunya. Isunya bukan ada larangan berdoa. Doa itu diperintah. Betul, itu bukan isu. Isunya mengaitkan secara pasti, secara berulang-ulang, dengan cara tertentu, doa dikaitkan dengan pertukaran tahun. Dikaitkan tahun baru tuh. Kalau dikaitkan dengan apa? Oh, doa ini kami dikaitkan doa ini kami dikaitkan dengan sempena hari waktu lepas asar hari Jumat. Ada perintahnya. Doa itu kamu baca sempena. Doa ini kami baca yakni sempena petang hari. Karena Nabi yang menyuruh. Oh, doa ini kami baca. Kan baca sempena pagi hari. Ada. Allahumma bika asbahtu. Ya Allah, dengan pertolonganmu, dengan kehendak-Mu sahajalah, ya Allah, hamba-Mu hidup pagi hari ini. Wa bika amsaitu. Dan dengan kehendak-Mu, rahmat-Mu jualah, ya Allah, kami akan hidup petang hari nanti. Wa bika ahya. Dan denganmu, karenamu, ya Allah, kami boleh hidup. Wa bika amud. Dan dengan kehendak-Mu jugalah, ya Allah, hamba-Mu nanti akan mati.
Wa ilaikan nusur. Dan kepadamu sahajalah ya Allah tempat kembali. Ada. Doa khas sempena pagi ada. Doa khas sempena petang hari ada yang nanti. Doa khas sempena bulan baru ada. Tapi kalau doa khas sempena tahun baru, itulah yang karena tidak ada. Sedangkan doa itu ibadah, maka kaidahnya hukum asal ibadah adalah menunggu arahan. Jangan kita buat ibadah selagi tak ada arahan. Baru kita boleh melakukan suatu amalan yang kita anggap ibadah itu jika ada suruhan. Sementara masalah dunia, masalah harian, masalah muamalah, masalah makan minum, pakaian dan sebagainya, hukum asalnya harus buat sajalah apa yang kita mau buat. Boleh mau makan apa boleh, selagi tidak ada dalil yang melarang. Ini bermakna dalam masalah ibadah skopnya sempit. Skopnya sempit. Ini ibadah mahdoh maksudnya, ibadah mahdoh aja mas kan. Ibadah sifatnya ritual inilah. Skopnya sempit karena terhad pada apa yang disuruh. Selagi tak ada suruh, kita boleh buat. Sementara dalam masalah dunia, masalah ibadah sosial, ibadah pergaulan sehari-hari, skopnya sangat luas dengan skop dia. Sangat luas. Karena semuanya boleh, kecuali yang dilarang. Tapi itu tadi, cara berfikir yang sebenarnya tidak semua orang menyetujui, itu masalahnya. Contoh dalam bab doa tadi, apa salahnya berdoa? Kan berdoa itu perintah agama. Jadi isunya bukan doa itu boleh tak boleh. Isunya yakni ada ke perintah doa sempena atau dikaitkan dengan pertukaran tahun baru. Sedangkan ada tahun baru tak pernah wujud pada zaman Nabi, tak dikenal pada zaman Abu Bakar, tidak terkenal pada awal perintah Umar, baru terkenal, lalu dikenal 17 tahun selepas hijrah Nabi. Bermakna tahun baru yakni tahun atau waktu yang ada nilai sejarah tetapi tidak mempunyai nilai ibadah. Paham ya? Jadi kita kena maklumi, kena faham kenapa orang itu membolehkannya, kenapa ada orang yang tidak membolehkannya. Tujuan saya menyampaikan supaya kita dapat memahami itu. Kedua-duanya kita pelajari dan kemudian kita coba faham. Oh, dia mengharuskan karena alasan dia apa salahnya doa? Kita ni orang lemah. Lagi pula Allah suruh ud'uni, doalah kamu pada aku. Banyak perintah daripada Quran suruh kita berdoa. Banyak hadis yang suruh kita berdoa. Kita lemah. Tentang Allah berdoa, doa setiap masa. Bahkan Nabi suruh berdoalah kepada Allah hatta ketika tali kasutmu terputus. Betul. Apa yang kita ucapkan itu betul, sama tidak ada salah sikit pun. Disepakati. Lepas solat Nabi suruh kita berdoa. Nak tidur pun kita suruh berdoa. Bangun tidur Nabi ajar berdoa. Tengok macam-macam Nabi ajar kita berdoa. Tapi isunya bukan itu. Kita buat kerana ada contoh dari Nabi. Nah, kita buat kerana ada surah daripada Nabi. Isunya yakni ada ke contoh dari Nabi atau mungkin dari sahabat atau mungkin perintah, walaupun hanya dengan secara tak langsung, doa sempena tahun baru. Sama ada tahun baru Hijriah atau tahun baru Masehi 1 Januari. Kalau itu isunya, ya jawabannya tidak ada lah. Nah, karena tidak ada perintah, ya jangan buat karena ini masalah ibadah. Itu yang tak setuju. Yang tak setuju. Dan bahkan ada yang kerasnya mas sekalian. Saya sampaikan ya contoh yang keras ya. Dr. Bakar Abu Zaid. Dr. Bakar Abu Zaid. Beliau ini salah seorang tenaga pengajar. Beliau adalah salah seorang tenaga pengajar di Masjid Nabawi. Tapi dululah. Dah dulu.
apa namanya, 40 tahun lebih dulu lah meninggal. Dan beliau adalah salah seorang ahli, anggota Majma'ul Fiqhil Islami. Termasuk ahli dalam ahli jawatan kuasa fikah. Pakar hukum fikah lah beliau ni. Di bawah pertubuhan Rabithah Alam Islami. Mungkin jamaah masih ingat dulu ada Rabithah Alam Islami. Salah seorang setiausaha agungnya, Al-Aminul Am, Sekretari Jenderalnya yang terkenal Dr. Ali Harakan. Saya masih ingat. Oh, terkenal sungguh waktu itu. Itu kan waktu ada Persatuan Pertubuhan Masjid Sedunia. Nah, sekarang dah tidak ada Rabithah, dah kurang-kurang karena sudah ada OIC. Sekarang lebih populer kan OIC itu. Yani apa ya, Pertubuhan Negara Islam. Negara Islam. Nah, salah seorang ahlinya, anggotanya, namanya Dr. Bakar Abu Yazid. Abu Zaid. Abu Yazid. Beliau pernah menyatakan ini agak keras nih. Ya, mungkin dianggap keras oleh setengah kita. Saya bacakan aslinya. Ini alam tasihud doa. Dan kita yang tujuan tasihud doa. Maknanya, apa ya? Maksud tasihud doa itu membetulkan. Tashih kan membetulkan, kan? Doa, doa. Karena mungkin menurut pendapat beliau ada doa walaupun disuruh, tapi cara orang itu tak betul. Doa itu sendiri disuruh, tapi kaifiyah doa, cara orang berdoa mungkin tak betul, sehingga perlu dibetulkan, perlu diluruskan. Dalam kita itu fi syar'i syai'un min du'ain au dzikrin li akhiril am. Keras tuh. Terjemahannya, tidak terdapat dalil di dalam syariat Islam. Sikit pun, satu pun tak ada dalil yang menyebutkan tentang adanya doa ataupun zikir-zikir khas sempena akhir tahun dan awal tahun. Keras tak keras tuh. Dan jawaban beliau itu betul. Beliau menyatakan seakan-akan menjawab pertanyaan ada atau tidak ada dalil. Itu seakan-akan jawaban pada pertanyaan seperti itu. Ada atau tidak ada suruhan. Itu yang ditanyakan. Jadi lain ya. Boleh atau tak boleh dengan ada atau tak ada dalil. Itu perkara yang berbeza. So dalam hal ini kita perlu tak bincangkan dahulu, perlu kita pastikan dahulu ada atau tiadanya dalil yang menyuruh. So itu beliau menyatakan dengan tegas, la yathbutu fi syai'in say'un min du'ain aw dzikrin li akhiril am. Tidak sabit, tidak terdapat dalil sedikit pun di dalam syariat Islam berkaitan dengan zikir ke, zikir tertentu ke, doa tertentu ke, sempena akhir tahun dan awal tahun. InsyaAllah. Wa qad ahdatsan nasu fihi minad du'a. Tapi ada manusia, setengah manusia yang mengada-adakan. Ahdatsa itu mengada-adakan. Membuatlah buat. Benda tak ada lalu diadakan. Dalam hal ini berupa doa. Jadi kalau sekarang ada doa yang tersusun, yang perlu dibaca sempena akhir tahun dan awal tahun, itu kata beliau tidak ada dasarnya daripada hadis. Itu hanya rekaan, karangan, apa yang dicetuskan oleh setengah orang Islam. Jadi beza kan? Nilainya menjadi beza. Doa yang diajar oleh Nabi, yang ada suruhan, dikaitkan dengan sesuatu waktu tadi, dengan doa yang hanya dikarang oleh kita, kan nilainya menjadi berbeza. Ini dari segi dalil dulu ya. Warattabu ma lam ya'dam bi syar'i. Dan orang ni nampaknya, kata Dr. Bakar Abu Zaid, begitu berani menyusun sesuatu
yang tidak diizinkan oleh syarak. Wah, kalau keras nih pendapat beliau. Beliau tutup dengan pendapatnya, fahuwa bid'atun la aslalaha. Wih, keras sungguh. Dan itu menurut dia adalah bid'ah yang tidak ada dasar sama sekali. Keras kan? Apa yang dikatakan beliau ini benar adanya jika kita melihatnya dalam konteks ada atau tidak ada dalil yang menyuruh kita berdoa atau zikir sebenarnya awal atau akhir tahun. Ada atau tidak ada perintah, contoh daripada Nabi dan sahabat berkaitan dengan baca zikir, wirid atau doa sebenarnya awal atau akhir tahun. Kalaulah isunya dalam seperti ini dan beliau jawab tidak ada. Kalau yang ada itu hanya rekan masuk, jawaban dia itu betul 100%. Paham ya? Jawaban itu betul. Tidak salah sama sekali. Sebab tadi saya katakan ada dua isu. Isu pertama, ada atau tidak ada dalil. Isu kedua, boleh atau tidak boleh. Nah, tolong bezakan itu. Kalau itu tak dibezakan nanti bingung kita memahaminya. Kita nak tahu yang mana? Kita nak tahu kedua-duanya. Kalau nak tahu kedua-duanya, kena satu-satu dahulu. Pertama, kita kena faham betul ada atau tidak ada dalil yang menyuruh atau contoh. Kalau itu pertanyaannya, jika itu isunya, jawapannya tegas dan tidak ada yang menolaknya. Tidak ada dalil. Tidak ada contoh. Sehingga habis kalau ada orang buat orang itu, mana dia tak ada? Ya, karena itu bukan contoh dari Nabi. Itu hanya karangan mereka. Qad ahdatsan nasu fihi minad du'a. Itu hanya rekaan setengah manusia. Yang mereka susun sesuatu yang tidak diperintah oleh Allah. Dan ada sarjana lain namanya Syekh Khalid Abdul Mun'im Rifai. Syekh Khalid Abdul Mu'in Rifai, beliau menyatakan lebih kurang begini juga, maksudnya sama. Yang bagi lil muslim. Setuju dengan pendapat Dr. Bakar Abu Zaid tadi. Kata Syekh Abdul Mun'im Rifai, yang bagi lil muslim. Selayaknya, sepatutnya, sebaiknya, dalam bahasa lama, seyogyanya. Bagi setiap muslim ijtinabul takhsisi nihayatil am, yakni menjauhi, maksudnya tidak mengkhususkan akhir tahun atau awal tahun baru, nihayatil am atau bidatil am al-jadi bi syai'in minal ibadah, dengan melakukan sesuatu yang dianggap sebagai ibadah. Saya ulangi. Syekh Khalid Abdul Mun'im berkata, sebaiknya bagi setiap muslim tidak melakukan, tidak mengkhususkan amalan-amalan yang diyakini ibadah, mengkhususkan sempena awal tahun atau akhir tahun. Sepatutnya begitu. Jangan khususkan awal ini aku lakukan sempena awal tahun. Ini aku lakukan sempena akhir tahun. Jangan. Sepatutnya benda itu tidak wujud karena tak ada perintah. Fakullu khairin fittibai salafa. Karena segala kebaikan itu ialah terletak pada mengikuti apa yang dilakukan oleh Nabi dan pengikut-pengikutnya pada generasi salaf. Tegah ya yang ini apa pertanyaan apa jawabannya agak tegas. Jadi bagi saya masalah pertama selesai. Masalah pertama ada atau tidak ada dalil dari agama yang menyuruh kita berdoa tertentu, wirid tertentu, atau apa saja tertentu lah, sempena awal atau akhir tahun. Saya yakin seluruh ulama dulu sekarang menjawab jawabannya sama. Tidak ada. Karena memang tidak ada.
Rujuk kitab mana pun tak ada. Selesai itu. Nah, sekarang masalah yang kedua. Dan isu yang kedua, sungguh pun tidak ada suruhan, tak ada contoh. Kalau kita melakukan, boleh atau tak boleh. Itu isu lain. Boleh ke tak boleh, itu isu lain. Ikut orang yang saya sebutkan tadi, yang mereka karena tidak ada dalil, ya tidak bolehlah. Karena agama ini prinsipnya, hukum asalnya, yakni tak boleh buat kecuali yang disuruh. Selagi tidak ada suruhan, jangan buat. Baru boleh buat bila ada suruhan atau contoh. Suruhan tak ada, contoh tak ada, kita buat, ya tak bolehlah. Kalau itu kita anggap ibadah. Itu pendapat pertama. Pendapat kedua agak luas tadi. Boleh, karena itu doa. Doa itu disuruh. Jawabannya itu. Doa itu suruhan. Suruhan doa dalilnya jelas. Quran ada, hadis ada, dan sahih. Dan kita kan berdoa. Jadi di mana salahnya? Jadi nampaknya pendapat yang kedua ini ya agak kurang paham sikit itu istilahnya. Karena maksudnya bukan ada atau tidak ada perintah berdoa, bukan itu. Isunya boleh atau tak boleh. Mengaitkan doa tertentu, sempena hari tertentu, sedangkan tidak ada perintah khusus, contoh khusus daripada Nabi dan sahabatnya. Itu isunya. Jadi kalau kita ingin lebih bertanggung jawab dalam masalah ilmu, ya saya yakin lebih selamat ikut yang pertama tadi. Ya tidak boleh, karena tidak ada dalil. Tapi kalau kita ingin bersikap longgar istilahnya, lebih longgar dengan cara apa salahnya doa, masalahnya bukan apa salahnya doa aja mas sekalian. Begini ya, kadang-kadang susah memahamkan ya kadang-kadang. Saya beri satu contoh lah. Salah seorang sahabat Nabi yang sangat kuat. Ia sungguh kuat, sungguh ingin mencontohi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nama dia Abdullah bin Umar. Dalam satu riwayat, ini pada zaman sahabat ya, sahabat Nabi sudah wafat. Ada orang bersin, asalnya dipanggil al-atas, atau itu bersin. Hatsu. Lalu dia baca, Alhamdulillah, wassalatu, wassalamu ala rasulillah, atau kama qala. Dia baca dua. Satu baca hamdalah, alhamdulillah. Lepas itu baca solawat. As-salatu, assalamu ala rasulullah. Salat dan salam. Kalau kita lihat secara zahir, tidak ada yang salah yang dilakukan oleh orang ini. Lepas bersin, baca alhamdulillah, baik. Baca solawat, bagus. Baca salam kepada Nabi, bagus. Bagus juga, mana salahnya? Abdullah bin Umar dengar ucapan orang ini. Ditegur itu orang. Kawan, bukan seperti itu yang diajar oleh Rasulullah. Rasulullah menyuruh kita, memberi contoh pada kita, bila seseorang itu bersin, hendaklah dia mengucapkan Alhamdulillah sahaja. Dalam matan yang lain, Alhamdulillahirabbil alamin. Nuqtah, full stop. Tak ada sambungan, tak ada bacaan salawat selepas itu. Itu yang Nabi ajar. Dalam bahasa mudah, Ibnu Umar tidak menyetujui salawat yang dibaca oleh orang yang bersin selepas bersin itu. Jika Ibnu Umar melarang orang itu bersalawat selepas bersin, bukan Ibnu Umar anti salawat. Jangan salah faham. Salawat itu disuruh. Man shalla alayya maratan sallallahu alaihi asra, kata Nabi. Siapa yang bersalawat pada aku sekali,
Allah akan balas salawatnya 10 kali. Jelas. Qurannya ada. Innallaha wa malaikatu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jelas. Sahih. Quran ada. Hadis ada. Kalau ada terang seperti itu, dalil perintah salat, kenapa Ibnu Umar melarang orang itu bersalawat? Nah, orang yang mungkin tak cermat memahami, mereka fikir Ibnu Umar ni tak suka orang baca salawat. Melarang orang baca salawat. Bahasa kasarnya, Ibnu Umar nampaknya anti salawat. Nah, itu tak cermat memahami. Mana mungkin orang secinta Rasulullah seperti Ibnu Umar boleh anti salawat? Mungkin beliau orang paling rajin salawat. Yang Ibnu Umar tak suka itu ialah perbuatan orang menokok-nokok itulah. Nabi tak suruh dia buat. Tahu jamaah sekalian apa kesannya? Orang menambah baca salat selepas bersin tadi. Saya Nabi hanya menyatakan alhamdulillah. Makna ia meyakini secara dengan tidak disedari, ia meyakini bahawa mengucapkan alhamdulillah wassalatu wassalamu rasulullah lebih baik daripada sekadar mengucapkan alhamdulillah. Secara tak disedari dia berfikir begitu. Bermakna apa yang diucapkan itu lebih baik daripada apa yang Nabi ajarkan. Tanpa disedari. Sekarang apa hukumnya? Kita melakukan suatu amalan yang kita anggap ibadah dan kita meyakini apa yang kita buat ini lebih baik daripada apa yang Nabi buat. Seluruh orang Muslim mengatakan itu salah, itu tak betul. Ya kan itu. Itu Umar larang orang itu. Nabi kita tak ajar begitulah. Yang Nabi tak ajar maknanya lepas bersin baca solawat. Itu berlaku pada zaman Nabi. Pada zaman Nabi. Coba kalau Umar kata biarkan, orang itu teruskan alhamdulillah satu alhamdulillah. Nanti orang lain akan ikut. Lebih panjang. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi wa mawalah ila yaumil qiyamah. Panjang lagi. Yang lebih petah lagi panjang. Bersin, alhamdulillah, salatu wassalamu rasulillah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, ar-rahmanirrahim. Fatihah setiap kali bersin. Yang lancap panjang lagi. Lepas bersin baca surah Al-Baqarah. Coba apa yang berlaku? Agama ya macam gaduh-gaduh lah. Karena kita merasa punya hak untuk menokok tambah ikut suka hati kita. Jadi kalau alasan Ibnu Umar tadi kata, Nabi tak ajar begitu. Aku tak suka kamu menambahkan sesuatu yang Nabi tak suruh. Aku tak suka kamu melakukan perbuatan yang Nabi tak contohkan. Itu yang Umar. Bukan Umar melarang orang itu bersolawat. Tapi mengaitkan solawat setiap kali bersin. Itu yang tidak ada contoh. Sebab itulah pendapatan tadi, ya tak bolehlah baca doa itu berzikir itu karena tak ada contoh. Nah, itu yang melakukan apa salahnya? Nah, apa salahnya? Kemudian mungkin tuduh. Nampaknya sekarang ini ada orang yang tak suka kita berdoa. Kita berdoa pun dilarang. Katanya tak boleh. Mana orang ni anti doa. Nah, kan salah faham kan? Nah, di sinilah masalahnya. Dan kalau kita tidak cermat dalam memahami masalah. Jadi isunya, saya ulangi, kes Ibnu Umar orang bersin itu, isunya bukan Umar itu anti solawat, bukan Umar itu melarang orang baca solawat. Isunya ini Umar tidak setuju, tidak suka melihat, mendengar orang membaca solawat setiap kali bersin kerana Nabi tak contohkan. Itu isunya. Itu isunya. Insya Allah kalau kita boleh berfikir secara jernih dan secara bertanggung jawab, walaupun masalah ini betul masalah khilafiyah ya Mas Kian, dan saya setuju sekali masalah khilafiyah dan kita tidak perlu besar-besarkan, itu saya setuju, saya 100% setuju. Tetapi kalau kita memahaminya tidak cermat, ya boleh jadi nanti pahaman kita bukan yang tepat, tapi fahaman kita yang tak tepat. Bayangkan coba. Akhirnya kita memilih dan mengamalkan fahaman yang tak betul. Coba.
Kemudian kita sampaikan pada orang lain. Kan kesannya, sebab ini masalah agama ya. Okeylah kalau kita bagi contoh, bagi arahan kepada orang lain katakanlah. Untuk tanam masa orang tu nak tanam pokok. Kita ajar tahu begini ni. Jika arahan kita, surat kita itu salah dan orang tu ikut, ya paling-paling kesannya pokok itu mati. Pokok itu mati. Karena salah menanam ke salah apa? Ya suruh tanam di tanah pasir. Menyesallah kawan itu, oh rupanya nasi awan ni salah rupanya. Dia tanam pokok dekat dengan pagar dia, pagar batu. Sedangkan pokok itu akarnya bukan main kuat dan satu tahun dah pecahkan dinding. Ya kan menyesalkan. Paling-paling itu je lah. Kita bagi tahu pada orang nak masak sesuatu. Gini kalau kamu nak masak, gini. Dan orang itu percaya pada kita. Ternyata nasihat kita tu salah. Ya paling-paling masakan dia tak jadi sebagaimana diharapkan lah. Mungkin tak sedap, mungkin jadi lain. Itu je kesannya. Tapi coba. Kalau fahaman kita agama salah. Kita yakini benar. Kemudian kita sebarluaskan dan kita arahkan orang lain. Dan orang lain ikut. Coba kesannya. Bukan selesai di sini, jamaah sekalian. Kalau kita bagi arahan, bagi panduan pada orang nak masak dan silap, ya selesai situ dah. Masakan itu tak jadi itu selesai. Tapi kalau masalah agama, dan agama itu ada yang punya, agama itu ada tanda aras untuk menilai benar atau tidaknya, ada sirim dia sebagai kayu pengukur kebenarannya. Jadi masalahnya bukan selesai di sini. Masalah nanti berpanjangan di hadapan Allah. Ya mas sekalian. Itulah masalahnya. Sebab itu kalau kita melihat dari aspek ini, walaupun dia masalah khilafiyah, ya rupanya bukan masalah kecil gitulah. Sebab itu kita nak berusaha untuk mencari mana yang kita yakin, yang meyakinkan kita ini lebih kuat, ini lebih benar gitu. Dan benar atau tidaknya satu pendapat, boleh pegang atau tidak satu pendapat itu bukan berdasarkan siapa yang menyampaikannya, tapi berbandingkan pada ada atau tiadanya dalil. Gitu ya. Sekarang sama-sama ada dalil umpamanya. Mana yang kita ikut, mana yang lebih kuat dalilnya. Gitulah. Jadi bila kita memahami seperti itu, insya-Allah pertama ya kita memahami orang lain yang berbeda pendapat kita sehingga kita boleh berlapang dada. Yang keduanya ya insya-Allah kita akan lebih terarah. Apa yang kita lakukan meyakinkan. Itu ya sekalian ya. Jadi ini sebagai ya ulang kaji aja lah daripada apa yang telah kita pelajari, karena terus terang saja mas sekalian. Mulai pagi tadi saya ini handphone saya ini penuh dengan pertanyaan. Jadi saya pun rasa pelik. Soalan-soalan seperti macam soalan tahunan, tiap tahun keluar. Nanti tengoklah. Nanti masuk apa lagi, Sofar keluar lagi, bab Sofar, Rojab keluar lagi. Dan sama, tiap tahun Ramadan keluar lagi. Jadi insyaAllah kalau kita sudah faham, ya sekali faham, insyaAllah cukuplah amal. Mana kita akan belajar yang lain, gitu lah. Tapi kalau diulang-ulang, ya macam mana kita nak bertambah. Walaupun tidak salah, tetapi tentu ada yang kurang kena dalam diri kita ini, kalau kita selalu mengulang-ulang perkara yang sebetulnya sudah kita ketahui banyak kali. Jadi itu tujuan saya untuk mengulang kaji. Jadi bukan ilmu baru saya yakin, bukan maklumat baru, tapi hanya untuk menyegarkan ingatan itulah, untuk supaya kita punya panduan yang jelas dalam beragama. Terima kasih sekalian. Sampai saya sampaikan. Yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan saya sendiri. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.